Ошо көндәрдә кадерле кызыбыз, әсәйебез, өләсәйебез, кәрсәйебез, һөйүкле хатыным, бейенем, Исәнгулова Зөмәрә Әхмәтгали кызы матур байрамын 65 яшьлек күркәм юбилейын билдәләй. Зөмәрә Әхмәтгали кызы парлы буранлы, сатлама һавыклы кыш үтеп, табигать яйлап үзенең татлы йокыһынан уяна башлаган матур бер мизгелдә 1956 елдың 29 мартында Күгәрсен районының Бикбулат авылында Әхмәтгали менән Миңниса гаиләһендә тәүге бала булып дөньяга килә. Туган авылында 2 еллык белем алгандан һуң район үзәгендә укуын дәвам итеп, урта мәктәпте тәмамлай. Артабан тормыш хукмактары уны Күмертау педагогия колледжына алып килә. Уны уңышлы тамамлагандан һуң әсәйебез алган һөнәре буенча Кыргыз Миякә авылында физкультура укытучысы булып эш башлай. 1977 елда ул үзенең буласак тормыш иптәшен осрата. Исәнгулов Фәтих Гобәйдулла улы менән сәстәрен сәскә бәйләй. Шул вакыттан алып улар бына инде 44 ел кулга-кул тотынышып гомер йомгагын үтәләр. Бергәләп 3 бала, типһә тимер өҙөрҙәй 2 ул һәм сәскәләй 1 кыз тәрбиәләп үстерәләр. 1987 елда улар гаиләләре менән Мәләвез ҡалаһына йәшәргә күсә. Шул вакыттан алып хаҡлы ялға сыҡҡансы уларҙың тормошы ошо гүзәл ҡала менән бәйле була. Әсәйебеҙ ҡаланың 3-нсе торлаҡ файҙаланыу участкаһында штукатур маляр булып эшләй. 2011 елда хаҡлы ялға сыҡҡандан һуң атайыбыҙ менән тыуған ауылы Бикбулатҡа атай нигеҙенә күсеп ҡайталар. Әлеге көндә улар ҡәрсәйебеҙ менән бергә гөрләтеп донъя көтәләр. Ялдарға, байрамдарға туғандарын, балаларын өҙөлөп көтөп торалар. Әсәйебеҙ ауылда үткәрелгән төрлө мәҙәни сараларда актив ҡатнаша. Хужалыҡтарында мал тоталар, баҡса үҫтерәләр, бәйләм бәйләргә, аш һыуға ла маһир беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Зөмәрә Әхмәтгали ҡыҙы балалары, ейәндәре өсөн өҙөлөп торған хәстәрлекле әсәй, өләсәй, ҡәрсәй. Улдары Раян менән Вадим ғаиләләре менән Мәләүез ҡалаһында йәшәйҙәр. Ҡыҙҙары Миләүшә Өфө ҡалаһында төпләнеп ҡала. 3 ейәне, 2 ейәнсәре иң ҙур шатлығы әсәйебеҙҙең. Күркәм юбилей айҡанлы әсәйебеҙгә оҙон ғүмер, һаулыҡ, бәхет, шатлыҡ ҡына теләп ҡалабыҙ. Һәр ваҡыт шулай балаларыңа таяныс, терәк булып, ейәндәреңә изге күңелле яратҡан өләсәй, атайыбыҙға ышаныслы тормош иптәше булып, оҙон-оҙаҡ ғүмер итергә яҙһын. Тормоштоң иң йәмле сағы, 65 йәш ул аҙ әле, алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наҙ әле. Ғүмереңдең был миҙгеле туҡтап бер йырлап алыу, үткәндәргә шөкөр итеп, киләсәккә юл һалыу. Тыуған көнөң менән әсәй, көләс булһын йөҙҙәрең, баҡсалағы гөлдәр кеүек, йәмле үтһен көндәрең. Бәхет нурында ҡойоноп, наҙға күмелеп йәшә. Тиңең менән тигеҙ булып, һөйөп, һөйөлөп йәшә. Һинең өсөн гөлдәр сәскә атһын, тыныс булһын кисең, төндәрең. Һайрар ҡоштар һинең өсөн генә бағышлаһын ине көйҙәрен. Ҡотлау менән барлыҡ туғандарың исеменән тормош иптәшең Фәтих, әсәйең Миңниса, улдарың Вадим, Раян, ҡыҙың Миләүшә, килендәрең Зәбиҙә, Илһөйәр, ейән-ейәнсәрҙәрең Кәрим, Азалия, Таңсулпан, Илназ, Дамир. Хөрмәтле Зөмәрә Әхмәтгали ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең иҗади төркөм дә ихлас ҡушыла. Һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, аяҙ көндәр, күңел көрлөгө теләп, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Шатлыҡларың торған, онотолоп, борсоуларың булған җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнаҡына итеп үткәреп, әниемнең туған көнө бүген, ярар инде әни йылама, онотмадым нисек
Ошап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Күчтәнәчләр белән табым тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде болытым, ябыр елмая бер сылама. Unutmadım nичек